He is my friend. My friend. He is my friend, and he's a good cop. He's not going to tell you anything. Well, I don't trust him either, but he is my friend. ሰላም ሰላም እንዴት ናችሁ? ዛሬ ያመጣውላችሁ በጣም አጠር መጠን ያለ በቀልጣፋ የሆነ እንግሊዘኛን በራሳችሁ የምትገልጹበትን መንገድ እኔ እንደዚህ ነኝ እሱ እንደዛ ነው እሷ እንደዛ ናት ይያላችሁ በቀላሉ የምትገልጹበትን የእንግሊዘኛ የመግባቢያ ክህሎት ነው ይያላችሁ የመጣውት stay with me ከኔ ጋር ቆዩ በደም ታተርፉበት አላችሁ ስሜ የተዋለባላለሁ ከቫይብራንት እንግሊሽ ነው የመጣውት ከዚህ በኋላ እንግሊዘኛ በቀላሉ መማር ለምትፈልጉ ቫይብራንት እንግሊሽን በመወዳጀት ሰብስክራይብ በማድረግ ኖቲፊኬሽን እንዲደርሳችሁ የኖቲፊኬሽን ምልክቱን በመጫን ቫይብራንት እንግሊሽን መወዳጀት ትችላላችሁ መከታተል ትችላላችሁ ወደ ትምህርት Okay, እሺ verb to be ዎቹ እነዚህ ሶስቱ ናቸው is are እና am ናቸው ከነዛ በፊት ግን ሰብጀክቶችን ወይም ደግሞ የverb to be እኔ ወይም አንተ ወይም እሷ የሚለውን በግልጽ ዝጋ ማወቅ አለብን ስለዚህ we have this pronouns or ተውላጠ ስሞች አሉን ማለት ነው በስም ፋንታ ተለውጠው ሊሰሩልን የሚችሉት ማለት ነው he ማለት እሱ ሲሆን she እሷ like she ስንል እሷ ስንል የጓደኛችሁን ስም ላለመጥራት ለምሳሌ አስቴር ከሆነ ስሟ instead of saying Aster every time she ማለት እንችላለን እሷ ጓደኛዬ ናት Aster is my friend ከማለት she is my friend እንድንል ማለት ነው she I እኔ ማለት ነው እኔ you አንተ አንተ ራስህ ወይም ደግሞ አንቺም ሊሆን ይችላል ይሄ ዩ በእንግሊዘኛ ብዙ እንትን አለው አንተ አንቺ እናንተ ስለዚህ አንተ ብቻ ሳይሆን አንቺ አንቺ እናንተ ይሄ ማለት ነው they እነሱ we እኛ እኔና እናንተ we ነው የምንባለው ማለት ነው therefore once we have this in mind we have this ተውላጠ ስምስ or pronouns we can make the verb to be to follow this so what are the verb to be they are three verb to be are three in english which are is are and am baka verb to be ማለት እነዚህ ናቸው is are am አለ be ራሱ አለ ይሄንን ለጊዜው just ስንደርስ እናያለን ስለዚህ is are am የሚባሉት በእንግሊዘኛ verb to be ናቸው ሶስቱ verb to beዎች እነዚህ ናቸው is ምን ሊሆን ይችላል ነው ወይም ደግሞ ነኝ he is she is እስኪ በሉ he is she is that's it he is እሱ ነው she is ካልን እሷ ናት ስለዚህ is ማለት ነው ወይም ነኝ ነው ወይም ናት sorry ነው ወይም ናት ማለት ነው is ካልን are ናቸው ናቸው ማለት ኢን ጀነራል አር ማለት ናቸው ነው ኦር ነህም ማለት ይችላል ይሆናል ይሄ ነህ ምክንያቱም እዚህ ጋር አንተ እንደዚህ ነህ ስንል ዩ አር ማይ ስቱደንት አንተ ተማሪዬ ነህ ነሽም ሊሆን ይችላል ዩ አር ማይ ስቱደንት ለምሳሌ ይሄን ቪዲዮ እየተከታተልሽ ያለሽ ሴት ከሆንሽ አንቺ ተማሪዬ ነሽ ለማለት ምንድነው ማለት ዩ አር ማይ student you are my student ነው ምንል ማለት ነው ስለዚህ are ማለት ናቸው ነህ ወይም ነሽ ለጾታ ማለት ነው am ነኝ ማለት ነው ነኝ i am an english teacher i am an english teacher እኔ እንግሊዝኛ
አስተማሪ ነኝ በቃ በቀላሉ ስለዚህ I always should be used with am I ካልን am ነው ማለት I is ማለት አንችልም I is እንደዛ አይባልም I is a teacher ማለት አንችልም I is a teacher አንልም I am a shopkeeper የሱቅ ሰራተኛ ነኝ I am a shopkeeper እስኪ ሱቅ ላይ ከሆናችሁ I am a shopkeeper I am a shopkeeper እኔ የሱቅ ሰራተኛ ነኝ Remember እዚህ ጋር ምንድን ነው ያልኳችሁ am ማለት ምንድን ነው ያልኩት ነኝ ማለት ነው I እኔ am ነኝ a shopkeeper እኔ የሱቅ ሰራተኛ ነኝ ወይም የሱቅ ሽያጭ ሰራተኛ ነኝ I am a shopkeeper ቀጥታ በአማርኛ ትራንስሌት አታርጉት ኦርደሩን ትንሽ የእንግሊዘኛና የአማርኛ ኦርደሩ አንድ አይነት ስላልሆነ ስለዚህ እኔ ነኝ የሱቅ ሰራተኛ ማለት ሳይሆን እኔ የሱቅ ሰራተኛ ነኝ I am a shopkeeper እስኪ ራሳችሁን I am ብላችሁ ግለጹ እስኪ I am Perfect. That's it. I am a shopkeeper. He asu like my friend here. He is my friend. My friend. He is my friend. And he's a good cop. He's not going to tell you anything. Well, I don't trust him either, but he is my friend. ለምሳሌ ወክ ያረጋችሁ ይሄንን ጓደኛችሁን የማያቅ ሌላ ሰው ቢመጣ how do you introduce him he is my friend Jacob ይሄ ጓደኛዬ ያዕቆብ ነው just this is how you introduce your friend on the way ማለት ነው ነው ማለት ነው ያልነው እዚህ ጋር is ማለት ነው ወይም ደግሞ not he is my friend he is my brother ايه ወንድሜ ነው እሱ ወንድሜ ነው she is my sister እሷ እህቴ not እስኪ የሆነ ነገር he is ብላችሁ የሆነ ነገር በሉ he is እስኪ አሽ he is my teacher እሱ መምህሬ ነው ወይም ደግሞ አስተማሪዬ ነው he is my friend ካልን እሱ ጓደኛዬ No. That's it. He is my friend. He is my cousin. እሱ ያጎቴ ልጅ ነው. He is Okay, cousin ማለት ያጎት ልጅ cousin. Cousin ማለት ያጎት ልጅ ሊሆን ይችላል, የአክስት ልጅ ሊሆን ይችላል. It doesn't matter. ወንድ ሊሆን ይችላል, ሴት ሊሆን ይችላል. ስለዚህ cousin ካልን የአጎት ወይም የአክስት ልጅ ሴትም ትሆን ወንድም ትሆን just we say cousin እስኪ በሉ cousin say cousin that's it the next one is the plural one ወይም ደግሞ ስለ ብዙ ቁጥር ሊሆን ይችላል you they and we ናቸው እዚህ ጋር የተሰጡት ስለዚህ if we use you they and we no we cannot use this one isn't can you they na we gar metekam anchilim fetsmo you is my teacher no you is my teacher you is my friend annilim fetsmo selezi ka you ka they na ka we ga menetekamacho menetekamo manenno are you are my teacher askibalu you are say it again you are my teacher anta memhere na that's it you are my teacher ahon enen setulay no lik and so fillefit setagenyo weim demo and bichawun face to face mitwaru gwadenyachun anta ko ndezina anta ko ndezina bilachu lemarat you are my everything anta hullu negere na you are my best friend anta mirt gwadenyaye na weim anchi mirt
ጓደኛዬ ነሽ እንላለን ማለት ነው። ስለዚህ ሁለት ሆናችሁ ወክ ያረጋችሁ ስትሄዱ ስለ አብራችሁ ስላለው ሰው ማውራት ከፈለጋችሁ you are okay so we need to look at this one you are they are and we are የሚለውን እናያለን ማለት ነው። you አንተ ማለት ነው ወይም አንቺ ማለት ነው ወይም ደግሞ እናንተ ማለት ነው ብለናል። they እነሱ they are not with us ከኛ ጋር አይደሉም like እንደ ሐሜት ስንፈልግ they are እነሱ እኮ እንደዚህ ናቸው ብለን ማውራት ስንፈልግ we have to use they are and we are we are ማለት እኛ እኔ plus እናንተ እኔና እናንተ we are we ነን ማለት ነው። therefore you are my best friend you are my best friend እስኪ you are my best friend ባሉ you are my best friend that's it you are my best friend አንተ ወይም አንቺ ጥሩ ጓደኛዬ ነሽ ወይም ደግሞ ጓደኛዬ ነሽ በቃ የጓደኝነት ጥጌ አንቺ ነሽ you are አንቺ ወይም አንተ ጥሩ ጓደኛዬ ነህ ወይም ደግሞ ነሽ ማለት እንችላለን ማለት ነው። so you are my best friend you ከእናንተ i mean ከአንተ በተጨማሪ we can say or we can use you to say እናንተ ተማሪዎች ሰብሰብ ብላችሁ የምትማሩ ከሆናችሁ ወይም ደግሞ ሰብሰብ ብላችሁ ይሄን ቪዲዮ የምትከታተሉ ካላችሁ i can say you እናንተ you are my students ማለት ይችላል እናንተ ተማሪዎቼ ናችሁ እዛ ጋር ያላችሁ you are my friends እናንተ ጓደኞቼ ናችሁ you are my best friends you are my cousins you are my favorites እናንተ በጣም የምወዳችሁ ናችሁ ማለት ነው you are my favorites you are my favorite friends የምወዳችሁ ጓደኞቼ እናንተ ናችሁ እዚህ ጋር you are my friend አንተ ጓደኛዬ ነህ ማለት ሊሆን ይችላል you are my friends ካል ግን እዚህ ጋር s ብንጨምር ኖሮ it should have been እናንተ ምርጥ ጓደኞቼ ናችሁ ነገር ግን እዚህ ጋር you are my best friend ነው ያልኩት አንተ ወይም አንቺ ምርጥ ጓደኛዬ ነሽ ነው you are my favorite friends የምወዳችሁ ጓደኞቼ ናችሁ favorite ማለት የምወዳችሁ ወይም ደግሞ favorite ማለት የምትመርጡት ነገር የምትወዱት ነገር the thing that you like favorite እንላለን ማለት ነው። ሁለት ሌላኛው they are እነሱ they are far apart from here ከዚህ ራቅ ያሉ ናቸው ወይም ደግሞ they are not around የሉም ማለት ነው። እዚህ ስናወራ አበበና ሀብታሙ እኮ በቃ እንደዚህ they are doing this thing እንላለን ማለት ነው። it's a kind of backbiting ሊሆን ይችላል ማለት ነው ወይ ሐሜት ስናማ ሊሆን ይችላል እነሱ እኮ እንደዚህ ናቸው they are best friends ልንል እንችላለን or they are not friends እነሱ ጓደኛሞች አይደሉም we're not ነው ያልነው እዚህ ጋር not ማለት አይደለም ለማለት ነው ወይም ደግሞ when we say like they are not friends ማለት ጓደኛሞች አይደሉም ማለት ነው። so they are not friends they here ምን ማለት ነው እነሱ they are not friends እነሱ ጓደኛሞች አይደሉም ማለት ነው። we are እኛ we are watching movie ልንል እንችላለን ለምሳሌ እኛ ፊልም እያየን ነው እኛ because እዛ ጋር መጀመሪያ ላይ ስታዩት ምንድነው are ማለት ምን ማለት ነው ብለናል ነን እኛ are ናቸው ሊሆን ይችላል are ነን because if we use we ነን የሚለውን replace ያደርጋል ማለት ነው። we are friends ካልን we are teachers ካልን we are having lunch ካልን ምሳ እየበላን ነው ካልን እኛ ምሳ እየበላን ነው we are so እንደዚህ ነን we are doctors እኛ ዶክተሮች ነን ስለዚህ are የሚለው እዚህ ጋር
ነን የሚለውንም ሪፈር ያደርግልናል ማለት ነው። ኦኬ ሌላ ነገር ደግሞ እነዚህን ቃላቶች you don't have to always say you are ያላችሁ you don't have to take time ጊዜ መውሰድ የለባችሁም like በደንብ እየገባችሁ ሲሄድ you are ሁሉንም ላንለው እንችላለን therefore there is a thing called contraction contraction ማለት ሁለት ቃላትን like subjectun እና verbun verb to beun band ላይ compact አርጎ band ላይ መናገር ስንናገረውም we can save time ስንጽፈውም we can save space ለምሳሌ እዚህ ጋር instead of writing you are take a look at the time and the space I have taken you circuitun gizena saat ayut but instead of writing this like this I can say you apostrophe re እቺኛዋ የሆነ የወጣ ቃል ወይም ደግሞ ያልተጠቀምነው ቃል መኖሩን ለማናሳየት ነው ምንጠቀመው but ንግግር ላይ ግን we say this you're it is the same as this one your ማለት ያንተ ነው በዚህኛው ዚዮን ግን more የሚገባችሁ like ሲጻፍ ነው የዚህ difference so contraction ማለት ቃላቶቹን አሳጥሮ ባንድ ላይ ኮምፕረስ አርጎ መጠቀም ነው ማለት ነው ስለዚህ ስንናገረው instead of saying you are my friend we can say you're my friend say it again ski you're my friend you are አትሉም you're እስኪ say it you're my husband for example if you have a husband you can say you're my husband you're my hubby ko baka balabete ko na blen sinin you're my husband nilallen malatno therefore you're ya you are contraction form no malatno hullum pronoun followed by verb to be contraction form allacho ya they are sion they are ehenin demo asatran sinsifaw easy way apostrophe r e represent mi yaregaw mindinno are no malatno there pronunciationu there ihonal malatno there eski say it there there zaga yemilaw lihon ichilal when you say it but in written form there is contracted like this they apostrophe r e but it is homophone with this again it is homophone with this mindinno homophone ማለት እንግዲህ phone ማለት ድምጽ ማለት ነው homo ማለት ተመሳሳይ ወይም አንድ ማለት ነው therefore homophone ማለት ሁለት ቃላታት ወይም ሶስት ቃላቶች በአንድ አይነት ድምጽት ሲባል ወይም ደግሞ when they have the same pronunciation ማለት ነው ስለዚህ ይሄኛው ጋር homophone ነው ማለት ነው you're but different in spelling the same is true here there they are የሚለው there zaga where is my bag there zaga there yenasu something belongs to someone or some people their car yenasu makina there so this can be clearly identified when it is written but when it is said sinilaw gin በጣም ተመሳሳይ ነው it might create confusion unless you are familiar with some grammatical rules ማለት ነው ከግራመር እንትኖች ጋር familiar ካልሆናችሁ it is a kind of tricky but don't worry there my friends ስላላችሁ instead of saying they are my friends they are my family ቤተሰቦቼ ናቸው እነሱ ኮ ቤተሰቦቼ ናቸው ለማለት they are my family they are my family okay next is he, she, it plus is we can contrast this one by removing this his we can say she's we can say it's so this one his ማለት he is ነው his የሚለው ከዚህኛው ጋር confused እንዳያረጋችሁ his ማለት የሱ something belongs to him can be his but እዚህ ጋር his my teacher ካልን እሱ አስተማሪ ነው his my father
እሱ አባቴ ነው። She is my mother. እሷ እናቴ ነች። She is my sister. She is አለለም እዚህ ጋር She is my sister. She is my teacher. She is my auntie. Like that. It is. We can say it instead of saying it is, we can say it's ማለት it's something we are referring to some object. It can be, for example, we can talk about this marker. ምን ማለት እንችላለን? It's black marker. Black referring to the color ማለት ነው. It's it is ከሚለው ጋር obviously in spoken instead of saying it is a black marker, I can say it's black marker. It's instead of saying his, his na he apostrophe s, as I said earlier, homophone nacho sinilacho badims tamasasay nacho yanyaw gin his phone lemsale your phone his phone kalen yesu silk malatno his blengen his kalen bezinyaw something that is he doing probably he's eating his lunch lemsale he's eating his lunch he's eating lunch misawn yebella no he is eating lunch kemiloga tamasasay no malatno okay engidi yezariyo timirtehin imeslan beketay yemamatallachu video mihonaw enezin negaroch በፊት ብንሰራቸው ኖሮ እስኪ ባለፈው አሳልፈን ላይክ ኢን ዘ ፓስት ፎርም ብናረጋቸው ኖሮ ለምሳሌ አንድ ሰው አስተማሪ ከነበረ አይ አም አ ቲቸር ማለት አይችልም ዛሬ ላይ ሆኖ አይ ዋዝ አ ቲቸር ምናምን ይያለ ሌሎችን በየሐላፊ ጊዜዎቹን ደሞ በሚቀጥለው ቪዲዮ አሳያችኋለሁ እንደነገርኳችሁ ይሄ ላይክ ባንድ ብቻ ሊገባችሁ የሚችል እንትን አይደለም probably it takes time inanta you have to make it a process learning ወይም ደግሞ በሂደት ምናልባት ዛሬ 5 ደቂቃ አይታችሁት ከሆነ ነገ ሌላ 5 ደቂቃ ኢንቨስት አድርጋችሁ you can make it perfect when you practice through time ከጊዜ ወደ ጊዜ practice ባረጋችሁት ቁጥር you will have it you will own it it will be very easy to communicate with foreigner when you go for shopping works to totally on ይችላል ቃልት ገዙ ስቴዱ ሊሆን ይችላል you can easily communicate with foreigners ወይም ደግሞ ከውጭ ሀገር ዜጎች ጋር በቀላሉ መግባባት ትችላላችሁ ማለት ነው this is day 1 video to communicate to speak english fluently in case you want to study with me kaniga መማር ከፈለጋችሁ በአካልም በኦንላይንም መማር ከፈለጋችሁ እዚ ስር ላይ ባስቀመጥኩት ቪዲዮ እየደወላችሁ ኮሙኒኬት ማድረግ እንችላለን እንዳልኳችሁ በደንብ ማስተዋሻ ያያዛችሁ again and again practice ያረጋችሁ because practice makes you best not perfect ስለዚህ እንደዛ ያረጋችሁ through practice መታመጡ ነገር ነው የሚሆነው ማለት ነው ቀጣይ ላይ ይጀላችሁ የሚመጣው ቪዲዮ ስለ ፓስት ነው verb to been በፓስት እንዴት ነው እንደዚህ ነበርኩ ይያልኩ ለመግለጽ እንዴት እንደምትጠቀሙበት የሚያብራራ አጠር መጠን ያለች ቪዲዮ ይጀላችሁ መጣለሁ thank you